Wéh. Jeg makejang menék jani. Jeg segala jenis minyak ba menék jani. Kéweh unduké kéné. Minyak goréng ba menék ojék online. Minyak bensin. Ih, minyak bensin. Nah, kéto, Bu. Minyak bensin ba menék pesawat terbang. Cek kéweh unduké jani. Yén alih-alihan kéweh, makejang menék. Nah, coronané jeg ngedénang ba tuntutané né. Madak ondén tawang yén kéné unduké. Kéweh méné yén kéné unduké. Makejang serba menék. Ngalih gaé ba kéweh. Kéngkénang kal bertahan idup né. Bertahan idup yén maan kéweh. Ngalih gaé makejang menék. Pusing otak. Ja ya kuranané. Né jani pasti bakal nambah nagih jatah keuangan untuk dapur. Makejang menék, kudiang mah. Kéngkénang né, sebagai rakyat kecil kéweh méné kéné. Cuyu laknang udah nah. Ih. Mara omongan teka ya. Nah, apa ya orang ke dini ya? Beli. Éh, Nyai, maan ija né ceritané né lo. Maan melali. Maan buat melali ya kan. Nawang otak mé pusing jani né. Pusing, pusing. Cang nak tawang apa né pusingan beli jani. Apa né pusingan beli jani? Gara-gara makejang menék kan. Ih, to tahu ya? Heeh. Jani kan makejang menék. Oh, jadi jatah ke dapur itu ikut naik. Éh, benyetang beli mula. Ngelenan to. Ulung kanti ngesop kéné ulung. Dia pusing to. Dia ngenehang benyetang mula Nyai kal. Pasti nagih né lebih jani. Makejang menék. Jelas. Nyai pasti ba nagih liunan, Bin. Pusing beliné. Jani kan kéné solusiné beli. Hah? Engké ento lo. Yén pidan kan jatah ke dapur tuh cuma 100. Oh, cuma 100. Jani kan harga barang serba ningkat. Nih, betul, benar. Otomatis uang dapur itu ikut meningkat. Men ladan 100 dadi kuda san jani? 1 juta. Liang nih. Magaé sing maan to. Awai sing maan jimen to. Jani benagih 1 juta, jani kéngkénang beli jani 1 juta nanti. Magaé ladan sing maan jani nak kéweh ngalih gaé lo. Men 1 juta nagih. Makejang menék. Nah, jani beli ngemang solusi. Kan minyak goréng ba menék, bensin ba menék, nak menék ojék online apa-apa koné adané to makejang ba menék. Jani solusiné, da goréng lo, yén darah nasi to da goréng. Tahu engké solusiné apa anggon ngoréng? Mana engké? Yéh, anggon ngoréng lo, jeg luung betul. Aja belum mau buduk beli. Masa yéh anggon ngoréng? Men keadaan ba kéweh lo. Nah, nah, pokokné kéto nah. Uang ke dapur cangé to 1 juta ba jani titik. Ah, jeg ngapa, ngapa?